Nyob zoo na kwv tij Hmoob, los mus rau kwv tij mab sua, kuv tso daim nam no mas kuv yuav qhia ntawm hauv kuab muaj tsuag na. Peb Hmoob peb hais tias hauv kuab muaj tsuag tsa neeg thaum ub no na. Kuv muaj hauv kuab muaj tsuag thiab kuv muaj phau ntawv vij tsab tsa neeg. Phau ntawv vij tsab tsa neeg ces qhia rau sawv daws na. Phau ntawv vij tsab tsa neeg ces yog phau no, phau no ntag. Phau ntawv vij tsab tsa neeg ces phau no na. Tuaj kuv mam muab saib nws txoj hmoo, kuv mam muab nthuav rau nej saib na. Phau ntawv vij tsab tsa neeg yog phau no, qhia rau sawv daws paub ntau ntau li os na. Es hnub no au kaj zoo yog kuv muaj ib qho lus zoo tshaj plaws kuv yuav qhia rau peb tsoom neeg sawv daws kom sawv daws paub. Kuv yog ib tug neeg, kuv muaj ib lub npe hu ua Thaj Yeeb no, kuv yog kws tshuaj Thaj Yeeb. Ces qhia rau sawv daws paub, tsob no yog hauv kuab muaj tsuag na. Hauv kuab muaj tsuag tsa neeg thaum ub. Thaum ub mas twb tuag los muab rau hauv ces tsa tau sawv rov qab los ua neeg. Twb muab coj mus faus ua ntxa lawm na, coj mus rau tsuag rau los tseem rov qab sawv tau rov qab los ua neeg na. Tsob tshuaj no thaum lub hauv paus mas nyuam qhuav muaj mas lawv muab ib tug qaib os, lawv muab ib tug qaib ces lawv muab tua, ces lawv muab phais tsuag tsuag, lawv muab tseev tsuag tsuag tau zoo zoo. Ces lawv muab ua no tsob tshuaj no coj los ywg kiag rau no ua cas ib pliag tib pliag tus qaib ntawd ciaj kiag, rov qab zoo nkauj li qub, ciaj kiag los sawv tsees los quaj rhawv rhe li qub. Ua cas tus qaib no ciaj lawm tiag tiag. Ces lawv cov neeg tuag ces twb tuag lawm nqa mus ua kua ywg kiag rau los ib pliag tus neeg ciaj kiag. Theej thaum cov laus lawv siv mus li no, ces lawv hu ua hauv kuab muaj tsuag no. Tsob no Nplog hu ua yam npu xa no na kwv tij na. Tus hauj sam khu pas lis uas nyob hauv no lub mus Vias Thoos, mus kheem Npav Lib Kham Xais ntawd, tus khu pas lis ntawd nws qhia kuv na. Tus khu pas lis ntawd nws muaj na, nws thiaj qhia kuv ces kuv thiaj li paub. Kuv mus nrog nws tham, kuv mus kawm lab xim ntawd nws thiaj qhia kuv ne. Kuv hais tias txiv, qhia koj zaj khawv koob uas khoom rau kuv mas. Kuv xav kawm ne, koj zaj khawv koob uas koj ua neeb es muab ua ib co dej rau ib co xuab zeb es lawv coj mus tseb ncig zos, lub zos ntawd tsis muaj mob na, es thov koj qhia zaj khawv koob no ces tus tij laug uas tus phaub khu pas lis ntawd nws thiaj qhia tias, tub, zaj khawv koob no mas thib xoom xwb os, qhov thib neeb mas yog tsob tshuaj no. Ces nws thiaj muab los rau kuv saib, nws tias peb Nplog hais tias yam npu xa no na, ho Thaib hu ua maib cas hoos dees no. Ho nim no peb lus Hmoob ces yog hauv kuab muaj tsuag no. Xyoo uas 1985, kuv tuaj rau ntawm Phoos Xas Vam no ces tus xwv xyom Suav es yuav tus poj niam Hmoob, tus xwv xyom uas los pav ntawd, kuv los pw hauv nws ces nws thiaj wb tham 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 ces nws thiaj, o, koj yog kuv ob niag tij laug Txhiaj Cawv thiab tij laug Txooj Tsaa nkawd tus tub no mas. Kuv ob niag tij laug ntag ho, koj yog kuv tus tub ntag los mas no. Wb tham tham ces nws tias koj tuaj dab tsi? Kuv tias kuv tus me nyuam mob mob kuv tuaj yuav tshuaj. Nws noog tsuj tag tias, me tub, yog li no mas kuv muab ib qho tshuaj rau koj coj mus haus koj cov me nyuam hlob los mas no. Kuv xiam lawm ua peb tug tub lawm na, yog xiam lawm peb tug tub, muaj ib xyoo ib xyoo xiam lawm ces nws muab tau qhov no rau kuv nqa coj mus rau cov me nyuam haus, kuv cov me nyuam thiaj hlob lawm. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li no na. Ho tsob hauv kuab muaj tsuag no mas nws zoo li no, nws siv koj coj mus ua kua, koj kho niam thiab txiv lub ntxa, koj coj mus ua kua ywg niam thiab txiv lub ntxa mas koj me xab leej xeeb ntxwv nyob laus laus na. Ho koj mus raug dab, raug dab poj ntxoog, raug dab tsov si, raug dab uas nim no ua dab ntxaug, los raug dab koos kaim lawm ces koj muab cov no haus ces lawv tsis los thab koj lawm na, lawv los ces lawv tsis khoom ne. Ces lawv paub paub tias koj haus hauv kuab muaj tsuag no na. Dab mas dab paub tshaj neeg, dab mas dab txawj yaj txawj txias txawj khoom ne, dab paub tshaj plaws lauj. Ho yog koj mus poob plig qhov twg lawm no ces koj muab tsob no los kuam tsuag rau koj haus ces koj tus plig los lawm, koj tus plig los lawm os. Tsob no nws zoo npaum li ntawd na. Ho yog koj muaj ib lub khuab mob khaum, mob npam mob khaum, ces koj muab tsob no los kuam kiag haus ces nws keb kiag tau koj qhov lub khuab uas khaum npam ntawd lawm os. Nej xav paub tias vim cas keb tau no ces tuaj kuv mam qhia na. Zoo tas zog, kuv muab rau lawv haus zoo tas zog lauj kwv tij lauj. Ho tus twg ho yuav vwm na yog tus twg vwm, Vwm vwm npab npab vwm vwm, muab rau haus mas zoo tshaj plaws li os, kuv twb muab rau lawv haus zoo ob peb tug los qhia rau kwv tij sawv daws paub na. Ho yog leej twg ho xav nyob laus no mam haus lauj, ho yog tsis xav nyob laus txhob haus lauj, kuv tsob tshuaj no na, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd na. Tsob tshuaj no zoo tas zog li, lawv tsis muaj tshuaj, tsob no ces yog tsob uas niam tshuaj txiv tshuaj kiag. Ho peb tej niag uas no tshuaj mob ub mob no mas tshuaj me tub me nyuam, tshuaj luj tshuaj lam, tshuaj thib xoom thib xam thib xim lawm na. Ho tsob no mas tshuaj thib neeb ntag lauj, tsob hauv paus tshuaj ntag. Peb teb chaws no muaj ib qho, muaj ib qho muaj. Lwm hnub kuv nrhiav tau chaw cog kuv mam cog es kuv mam li paj kab es sawv daws mam tuaj xyuas na, tuaj xyuas es tuaj khaws tej nplooj mus siv os. Tsob no mas nws muaj muab laj npiaj na, nws muaj muab laj npiaj, nws liab ploog li no ntag lauj, npaum zaj kob ntag lauj. Mas nws nplooj mas sib sib txig xwb mas nws ua ib yag ib yag ib yag xwb. Nws tsis ncau ceg, nws tsis ua nim no yuav ua rau hauv dig tsis lam rawv tsis lam ua cas, tib tsob me ntsis ntseg mas txij tsob txoob na, txij txoob ntag lauj, ces nws tib tsob laus laus, thaum mos mas liab liab tshiab tshiab, tab sis laus lawm ces nws doog doog lawm li ntawd xwb na. Mas tsis paub laus mas tsis paub tuag li tsob tshuaj no na. Nws nyob rau qhov twg lawm, nws nyob rau thaj tsam twg mas, thaj tsam ntawd mas nim no tsis tshav tshav ntuj ho tsis los los nag na. Nyob rau tej qhov av zoo zoo, lub teb chaws av zoo zoo thiaj muaj lauj tsob tshuaj no na. Muaj muaj hav txoob liab, muaj muaj hav txoob ntsuab na, muaj muaj hav txoob ntsuab ho nroj tsuag zoo zoo, ib puas tsav yam tshuaj, muaj txhib muaj txhua, muaj khej dawb muaj khej liab, tib si muaj maib, muaj maib kej xa nas na, muaj thwj suab tag nrho mas thiaj muaj txog tsob no na. Ho lub teb chaws mas hav khej li hav khej xwb mas thiaj muaj tsob no na. Hav khej ces nyob nram tiaj, ho tsob no mas nyob pem laj, nyob pem cov me npoo laj, cov uas hav teb zoo zoo, av dub nciab hav qos tsov txij neeg xwb ntag na tsob no na. Mas yeej tsis tshua lam muaj li, mas tsis pom qhov nws txi txiv li na. Tsis pom qhov nws txi txiv, tsis pom me nyuam yub li. Ntshe yog Yawm Saub cog xwb na na. Muaj tsob no lawm mas tsis muaj ntoo loj nyob ze ntawd na, muaj cov me nyuam ntoo, muaj cov ntoo uas txij tej txoob ua txiv yeem tsawv hav tsawv mas ntoo mas muaj cov loj loj los muaj tsob puav puag tim tej xwb na. Mas tsob no mas muaj tib tsob, nws nyob nws tib tsob me uas nim no khab seeb hlo mas tsis muaj hmab nreeg li na, hmab tsis nreeg nws li lawm tsob no na. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li no, peb teb chaws ntawm no ntawm Xa Vam Xeev Khuam no tsis muaj, yeej tsis muaj khaj li, lub teb chaws no yeej tsis muaj. Muaj rau peb sab qab teb Nplog na no mus rau luag lwm teb chaws mas tej zaum yuav muaj, teb chaws Fab Kis muaj, tab sis yog Fab Kis puas paub na. Muaj muaj uas ntoo kab tawm swm mas thiaj muaj tsob no na. Mas qhia rau kwv tij sawv daws paub, mas yeej tsis tshua muaj tsob ntoo no mas yog ntoo Yawm Saub xwb, Yawm Saub tsim los ua tshuaj nkaus nkaus xwb, qhia rau sawv daws paub li ntawd. Ntawm kuv no los tseem tshuav me ntsis ua tshuaj thiab. Tus twg xav tau los tuaj, poob plig lawm tiag tiag lauj, ho koj xav xav nyob laus los tuaj tau kawg, tseem tshuav me ntsis ua tshuaj. Hnub puav saum no kuv twb yuav mus muab, kuv twb noog tau chaw lawm. Peb sab qab teb no muaj kuv mam muab los cog rau sawv daws saib na. Muaj txog uas peb muab rau uas hauv kuab muaj tsuag niam, muaj txog hauv kuab muaj tsuag txiv lauj na, muaj tsob niam tsob txiv lauj, tsob tshuaj no na, muaj tsob dawb muaj tsob liab li ntawd na. Mas yog muaj ib tsob liab lawm mas thaj tsam no mas cov dawb muaj ntau, cov dawb muaj os. Ho yog tias muaj tsob puav dawb xwb ces tsis tshua muaj lauj. Tsob liab no tsis muaj no, qhia rau kwv tij sawv daws paub tsob no mas yog tsob tshuaj txiv no na. Mas nws tsis txi txiv tsis tawg paj tsis ncau ceg li, zoo nkaus li no ntag. Nplooj mas sib sib txig xwb ntag na, tsis muaj ib siab daig qis li, qhia kwv tij sawv daws paub li ntawd. Tso kuv hauv kuab muaj tsuag tsuas qhia rau pub sawv daws li no, tso YouTube li no. Nej tham qhia Fab Kis thiab uas nej nyob Fab Kis teb nej muab rau Fab Kis saib seb tim Fab Kis puas muaj. Nej cov kwv tij nyob sab Fab Kis na na. Rau qhov hais tias peb cov txhab khaum phom 8 teg thiab txhab khaum phom 15 teg no mas yog ntoo kab tawm swm nkaus xwb. Mas tej lub teb chaws muaj kab tawm swm no mas av zoo heev lawm thiaj muaj lawm, mas tej zaum yuav muaj na. Mus rau uas Yawm Saub nyob rau Fab Kis teb, Yawm Saub nyob rau Tswv Yexus lub teb chaws na, no uas lub teb chaws Ixayees no na, nyob rau Tswv Yexus lawv lub teb chaws ntawd na, Tej zaum muaj lawm na. Txog twb muaj tau Tswv Yexus lawm mas muaj xwb lauj. Tab sis ntawd mas xyov nyob teb chaws twg peb tsis paub, peb teb chaws no sab qab teb Nplog nram no muaj no na. Kuv mam mus muab los rau peb Hmoob sawv daws siv os. Siv txoj no lawm mas tus no tus tshuaj Yawm Saub kiag ntag na. Vajtswv tus tshuaj uas Vajtswv kiag ntag. Haus tus no lawm ces koj xav nyob laus mam haus, ces koj xav ua ib tug neeg siab zoo mam haus na. Yog koj pheej ua neeg siab phem no haus tsis tau na, haus tsis tau lawm. Koj tsis xav nyob laus no ces txhob haus lawm, haus tsis tau li thiab lawm. Tsis pub haus li. Ho yog tus twg xav nyob laus, xav kom lub neej zoo, xav ua neeg txawj neeg ntse no ces mam haus no na, tsob tshuaj no na. Qhia rau kwv tij sawv daws paub li no. Hnub no kuv tso daim nam no pub rau sawv daws saib li no na, kuv daim nam uas tsob tshuaj hauv kuab muaj tsuag no na, qhia rau kwv tij sawv daws paub li ntawd os.